Gelüft bis. O mäi Gott, dass du nach hues deenen zum Fest bestëmmt Hülses, déi d'Faaschten aus Léift zu dir agehal hunn a sech allem enthal hunn, wat s du has. O ma, o mäi Gott, dass d'Feier vun denger Léift antrëtzt, déi sech aus dem vun dir bestëmmte Faaschten entwéckelt, si an denger Saach entflamen an dass si sech doduerch dengem Luef an dengem Gedenken higinn. O mäin Här, du hues si mam Ornament vum Faaschten, wat s du virschreifs, beschenkt, dofir verschéiner du si och duerch deng gotterjeneréis Gonscht mam Ornament vun denger Akzeptanz, well d'Opte vun de Mënschen hänken all vun dengem gudde Wëllen of a gi vun denge Geboter bestëmmt. Giff du deen, deen d'Faaschte gebrach huet, als en ugesinn, deen et ajachal huet, da géif esou Mënsch zu deene gezielt ginn, déi zënter aller Éiwegkeet Faaschten agachal hunn, an a géif du bestëmmen, datt en, deen d'Faaschten agachal huet, et gebrach hätt, sou géif déi Persoun zu deene gezielt ginn, déi d'Kleed vun denger Offenbarung mat Stepps beknascht hunn a wäit ewech si vum kristallklore Waasser vun dëser Liewensquell. Duerch dech gouf de Banner gelüft, bass du an denge Wierker erhuewen an de Fändel gefollegt gëtt dir an dengem Gebot auserneegefaalt. O mäi Gott, maach dengem Dénger däi Rang bekannt, fir dass hinne bewosst gëtt, dass dat Bescht an allem vun dengem Befehl an dengem Wuert ofhänkt, an dass de Wäert vun all Dot bestëmmt ass duerch dat, wat s du erlaabs a wat dengem Wëlle gefält, an dass si erkennen, dass d'Ziel vun all deem, wat de Mënsch mécht, fest am Grëff vun denger Akzeptanz an dengem Uerder léien. Looss si dat wëssen, fir dass gar näischt si vun denger Schéinheet ausschléisse kann an dësen Deeg, wou Christus verkënnegt, All Herrschaft ass deng, o du Papp vum Geescht, an däi Frënd. Ausrëfft, Gelüft bass, o du dee jidderee gär huet, wëll du hues deng Schéinheet opgedeckt a fir deng Auserwielten dat niddergeschriwwen, wat si zum Troun vun der Offenbarung vun dengem geréichten Numm leet, engem Numm, deen d'Mënsche jéimeren deet, ausser déi, déi sech vun allem ausser dir lassgeléist hunn a sech him, dem Offenbarer vun dir selwer an der Manifestatioun vun dengen Eegenschaften zougedréit hunn. O mäin Här, deen, deen däin Aascht ass an all déi ronderëm dech sinn, hunn haut mat Faaschten opgehal, nodeem si an hirem Äifer dir ze gefalen et am Beräich vun dengem Haff agehal hunn. Bestëmm du fir hien a fir fir si a fir all déi, déi an dësen Deeg an deng Géigewaart kommen, all dat Gutts, dat s du an dengem Buch bestëmmt hues. Gëff hinnen dann, wat hinne souwuel an dësem Liewen an am Liewen duerno nëtzt. Du bass wierklech den Allwëssenden, den Allwäisen.